CEBC kan Khrihfabu nih zumhtlak sal ṭha tiah kan tlangtar a si. Cu kong he pehtlai in tuzing ah Luka thawngṭha caang khatnak te ka rel lai i biatawi chimnak ka vun i zuam ve lai. Jesuh cu Thiang Thlarau he khat in Jordan tiva khan a ra kir i Thlarau nih ramcar chungah khan a kalpi. A bia kan relmi Bawipa nih thlaw kan chuahpiak. Tlangtar ka duhmi hi zumhtlak sal ṭha kan tlangtar a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw zumhtlak sal ṭha si cu a fawi ve lo. Cu zumhtlak sal ṭha kan si khawhnak hnga ding caah Bawi Jesuh he daihṭing ti lei kap in tlang ka van. Hi kan Bawipa Jesuh hi Jordan tiva i tipil a in i Thiang Thlarau he a khah lio ah amah te lawngin ramcar ah a kal ti kha hika hmun ah hin kan hmuh. Cu chungah cun kan ralpa khuachia Satan nih ukforh hmanh sehlaw Pathian bia hmangin a tei lengmangnak ka van rel duhmi te hi si. Zumtu kan si, Khrihfa kan si. A min men biakinn i hawi pumh i pumh, hawi lawi i lawi ve lengmang sawsawh hin cun zumhtlak sal nu ṭha sal pa ṭha si ding hi ai ngai ko. Zeicahtiah nungak tlangval hmanh khi ai duh ai dawmi te khi zapi lak sawsawh ah khin dawtnak bia vai ruah hna selaw nihchuak capo mihrut hmanh ah i rel ding leikap khi si. Cucaah nungak tlangval kan i duh dawtnak hmanh khi a feh. Dating tuah i dating tuah ka ti tikah a sual lei kap khi si loin biadawh hladawh dawtnak biafek kan i um tikah zeitindah khua kan sak lai ti te hna kanmah pahnih te lawng kan i ceih lo ah khin cun hi hmailei kan tawn lo. Bawipa Jesuh he zong hin thlarau lei ah kan tlangval cu Jesuh a si i thlarau lei ah a nungak nu cu nangmah le keimah kan si. Kanmah pumpak i dating kan tuah pah lengmang lo ah hin cun kan i duhdawtnak zong a fek fiang tein a lang. Cucaah kan Baibal chung i anih deuh anih deuh kan timi an tuanbia kan zoh tikah khin Bawipa he special deuh i dating a tuahmi deuh lawng te an si. Cuti i Bawipa he dating tuah ka ti lio ah ting tuah sual zong a fawite. Tahchunhnak ka van chim lai. Joseph cu kan Baibal ah zohchunh awk tlak cem pa, thlarau pa a si. Anih cu amah te lawng rian a ṭuan zongah thonginn a um zongah Jesuh he Bawipa he dating a tuah pengmi si tikah a nun zong a fek. Jesuh duhning te kha a theih tikah a nunpi. Cu lio ah Potiphar nupi tu cu Satan tu he dating rak tuah ve i caan rem caan ṭha anmah te lawng um lio ah Joseph tlangval ṭha hna kha rak ka ihpi ko. A lem soimi kong kha kan hmuh ve. Cucaah zumtu hna kan nunnak ah Bawipa duhning te kanmah te lawng i caan lak i Cathiang rel thlacam, rawl ulh thlacam, thangṭhat nun ti bantuk kan tuah lo i mipi hmai sawhsawh i kan tuah lengmang mi hi cu a ṭhat tuk ko rualrual hin khi piah sawsawh mi zong khi a lo sual la maw ti tiang khi phan a um ngaingai. Cucaah Cathiang chung i Joseph Bawipa he pumpak in khor chung an thlak zongah Bawipa i a u le ngaihthiam hna. Egypt ram an zuar in a ton lio zongah a si in tlaih a tim in thongthlak a tim ruam hna lo. Ngaihthiamnak he tuah khawhmi hi Bawipa he dating a tuah lengmangmi a si caah a si timi te ka van langhter. Daniel kong te Daniel cu hi chiandoih thongthlak ding timi order an van chuah tikah a ti inn ah a tlung i a tuah tawn lengmang bantukin cungdot ah Jerusalem lei hun vei thum lengmang thla a cam. Kha Daniel kha Bawipa he dating tuah ka van timi zawn te cu si. mipi hmai ah thlacam thiam ngai dawh ngai bantuk kan lawh ah khin hi a deu a um sual kho. Cun kanmah te lawng kan um i zeihmanh Pathian lei kan i pumpek hoi lo le hi zumhtlak sal ṭha sinak dingah cun phak dingah a fawi bak lo. Cucaah hi Jesuh he dating kan tuahnak dingah hin Jesuh kan tlangval pa leikap nih zeitluk in dah a kan duh i a kan dawt, nunnak pek tiangin a kan dawt. Vulei ah um hlah law van sunparnak kaltak in vulei ah a ra hnga lo. Cun minung um hlah usih law hluang rili Jordan tiva zong Pathian nih a chat ruam hnga lo. Nika le thlapa a dirtermi hmanh kha a sermi minung hna Joshua ralkap nih ai tein rian an ṭuan i ral an doh ruangah khatikhan Bawipa cawlcang tawn. Cucaah kanmah hi amah Jesuh he kanmah pumpak he tonnak caan remtam kan ser paohpaoh ah Bawipa hi ai lawm, Bawipa ai phuang, bia kan i ruah ngam. Cun mipi lakah cun a ngaingai ah van chim ko selaw na tuahsermi na sualpalhnak ngaihthiam hal ding na chim ngam lomi tampi um lai. Nangmah le Bawipa te he lawng nan um ahcun chim ngam lo ding pakhat hmanh a um lo. Na chim thluahmah lai, um tuk lai. A thisen i an thenh piak ciami pakhat, a thiang thlarau bawmhnak in an thenh rih lai dingmi zong pakhat. Cu ahcun hi kan nunnak hi a fek chin lengmang ko hnga ti hi ka van chim duh. Kha nungak tlangval cheukhat nan chim. Nupa sualnak an tuahmi khi accident ka tong ti hna an ti sual tawn. Accident ton timi cu sinaw hnai kan nalmi khi accident a si deuh. Lung hna kan i chuih sualmi khi accident a si deuh. Nupa sualnak tuahnak dingah timhlamh ding, tuaktan ding thil tampi um. Satan he tu dating a tuahmi paohpaoh nih nupa sualnak an tuah. Hi thil fir ah an kal, misual bu zongah luh a si tawn. Cucaah cun zumhtlak sal ṭha kan si ding hi Bawipa nih a kan duhpiak. Cu lio ah tlak sal ṭha si dingah training tampi lak kan hau ve hi. Kan training laknak ding cu mipi lak lawng hi i rinh ti loin kanmah pumpak deuh i mi hmuh lo kar deuh zong i khupbil thlacam thinlung kekkuai i amah bawi a herh ngaingai ko timi te ka van chim duh. Cu bantuk hi amah he dating kan tuah khawhnak dingah a lungput i a kan dawtnak le kanmah kong i a um khawh lo ning kong khi fian hmasa zong a herh ngaingai. Cathiang ah hmun tampi ai ṭialmi a si. Mali relnak pahranak ah cun fing le tlang hmanh khan rawk nan chim ko hnga, kei Bawipa nih kan dawtnak cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo ee tiah a ti. Cun Solomon hla hi panganak caang riatnak zongah Jerusalem ngaknu hna ka dawt hmuh zawn ah zun in a zaw tiah vung chim tawn ai law tiah bia kan cah. Jesuh hi kanmah he dating tuah hi a duh tuk, a kan hngak peng. Cu lio ah kannih tu nih caan kan pek lo tikah hin kan Bawipa tu hi zun in a zaw. Zun zaw an ei kho lo, an ding kho lo, an i hngilh kho lo, rian ṭuan tha zong a tlung lo. Cu lawng a si lo, zun ngaimi cu a ṭah hmanh pen ṭah cu. Cucaah Bawipa an dawt tuknak na tlangval pa lungput hi Cathiang chungin siseh, hlabia chungin siseh, dawtnak nak ti kan sakmi te hna hi a aw a solfa ki hei ti le aw that music ai keih maw tiah buai ti loin an dawtu Bawipa lungput hngalhnak ah na thinlung in ka kaupi rak ong ve law. Cu hnuah amah he pumpak i ton biaruahnak ca pi na neih tikah hin nangmah leikap zongah thlarau lei ṭhawnnak na co lai. Cu lawng a si lo, vulei na nun chungah thluachuahnak na van innka kau chin lengmang i onnak ding a si. Daniel nih cu bantukin pumpak dating a tuah lengmang ruang Co kan ti ahcun chiandoih thong an thlak tikah amah Bawipa nih a zoh sawh kho ve ti lo. Vancungmi a hei thlah i chiandoih ka ṭempiak i hohmanh seh kho loin nung dam tein a luat kha kan hmuh. Joseph deih pa thong an tlak ko zongah Bawipa nih a ka hmuh zungzal ti theih bu te hin nun thiannak in kar a hlan tikah caan a zat tikah hi Faro siangpahrang mang lehnak in thongtla in zanlei sangah siangpahrang changtu a kai ko. Cucaah vawleicung kan nun chung kan rengkainak dingah kan thluachuah a kauh chin lengmang nak dingah ngandamnak, lawmhnak, hnangamnak, daihnak thlarau thei kan tlai chin lengmang i zumhtlak sal ṭha kan sinak dingah hin Bawipa Jesuh he daihṭing mang ko hna usih ti hi tuzing caan ah ka van in sawm duhmi hna si. Bia ngaitu vialte Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.